Кӑҫал шкул пӗтерекенсене пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсене панӑ вӑхӑтра видеокамерӑсем урлӑ сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫакӑн ҫинчен республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтерчӗ. Иртнӗ ҫулсенче экзамен тыттарнӑ чухне ҫиеле тухнӑ ҫитменлӗхсене шута илсе кӑҫал тӳре-шара аудиторисене видеосӑнав тытӑмӗсем вырнаҫтарма йышӑннӑ. Кайран вара ӳкернӗ материалсене интернета кӑлармашкӑн шутлаҫҫӗ. Владимир Иванов министр палӑртнӑ тӑрӑх, ку ҫӗнӗлӗх пӗлтӗрхи йӑнӑшсене пӗтерме тата коррупципе кӗрешме май парать. Ыттисем пӗлмелле мар информаци экзамен пыракан вырӑн тулашӗнче сарӑлассинчен те хӳтӗленме пулӑшать. Ҫитес ҫултан министерство тӳрӗ трансляци йӗркелесшӗн. Шалти ӗҫсен министерстви те экзамен панӑ чухне саккуна пӑсни ан пултӑр тесе профилактика ӗҫӗсене вӑйлатасшӑн. Пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ пыракан кашни пункт полици ӗҫченӗсен тимлӗхӗнче пулӗ. Темскер сиксе тухас пулсан вӗсем кирлӗ вырӑна тӳрех ҫитӗҫ. Экзамен хуравӗсене тӗрӗсленӗ чухне ҫирӗпрех йӗрке пулать. Унччен 100 балл пухнисем тӗлӗшпе тимлӗх ытларах уйӑрнӑ пулсан, халӗ вара 80-ран пуҫласа. Аса илтеретпӗр, кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ майӑн 27-мӗшӗнчен тытӑнса июнӗн 19-мӗшӗччен пырать. Тӗрӗслев витӗр халь 11 класс пӗтерекен 7809 ача, колледж техникумра вӗренекен 127 студент тухмалла. Унсӑр пуҫне экзамен паракансен йышӗнче иртнӗ ҫулсенче вӗренсе тухнӑ 431 ҫын. Чӑваш Енре пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ памалли 42 пункт пулать. Тӗрӗслев ӗҫне 2893 ҫынна явӑҫтараҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.